alon Magkakangin akong buhat Lapu-lapu imong galan Lapu-lapu ang aming pandikitan Lalipagod matulinaw ang karapuan Salamat sa tamis na kakahugan Sugat imong ipanalitan Padayon, abante, ulong sa kalampusan Iniyan sa kahitasan Ang kalinaw karong isamuhan Lapu-lapu bayani sa taglan Batungin Magkasunod na imong magamit Lumog sa kasuri mo Lapu-lapu bahagi Batungin Ibukit ka sa tong kasaysayan Kada ugan sa makang mabuhi Bayani sa tanan Ibong tatamingo mong ganon Lumako ng itang itinghon Pagkanaw at dagat Puputing may bayan At sa tipong magkaugon Pagdayon, abante Ulong sa kalampusan Inilan sa kahitasan Ang kanina parang isamuhan Lapu-lapu bayani sa taglan Batungin Magkasunod namin imong magamit Lumog sa kasuli mong ipiling Lapu-lapu bahagi Batungin Ibukit ka sa tugas sa isayan Kada ugan sa makang mabuhi Bayani sa taglan Lapu-lapu sulog Darbo na mong umaron Bayani kang katihiyay Sa kagahapon hantong karon Lapu-lapu bayani sa taglan Batungin Pagkasunod na mo imong mangamit Lumog sa lasuri mong ipiling Lapu-lapu mahandi ning tuhan Batungin Ibukit ka sa tong kasaysayan Kada ugan sa makang mabuhi Bayani sa taglan Keep going, Barangay Mactan. Keep going, Kulit sa Mactan Festival. Keep going, Lapu-Lapu. Ladies and gentlemen, our performers. Contingent number 1 from Cluster 2. Bundok sa nagkahiusang kabataan-unang talento sa Lasso Dapse. Contingent number 2 from Cluster 5. Mananayaw nga mangulitay sa Grupo 5. Contingent number 3 from Cluster 3. Bundok sa Mahigugmaong Magtangano. Contingent number 4 from Cluster 4. Artistas del Grupo 4. Contingent number 5 from Cluster 1. Masadyaong mangulitay sa Pamilyang Cluster 1. Tempting food you can't ignore. For the taste of reason more. Mga kaigsuunan o mga kahigalaan, ania sa inyong atubangan ang mga nakahiusang magtanganon sa syudad sa Lapu-Lapu. Daghang salamat! There you have it,
talented performers form the different clusters of our beloved barangay. Let's all give them a thundering applause. Now friends, at this part of our celebration, we will witness festival a huge success for small and famous likes of our own officials. As the officials of Barangay Mapang headed by SC Chairperson Sheena Tigong and Captain Efren Aying and Sir Gio Christian Dad for all the efforts and sharing your ideas to make this event wonderful. Thank you. And of course, a big thank you to our Senator Honorable Junior Ahon Chan, Congresswoman Shirley Chan, for extending your support and to make this celebration the grandest that we expect. Thanks so much. And to all of our viewers, congratulations together. And a big thank you together with our voice-over host, the very beautiful Chicasco Sumarino. Ladies and gentlemen, this has been Best Medinos. See you next week for Golden Star Festival 2026. Thank you, and the Billy I love Cebu. I love Mactan. Sa mga kaibigan, huli ko pag-inabuhian. Karunong sa tatang panahon, ay pagtuloy ka sa mundo. I love Mactan. I love Cebu. Sa ulo na itong tagal, dahilan pa Happy Fiesta, Mactan. Love-love. sa mga Happy Fiesta! Happy Fiesta! sa mata, sa pagpapin sa tigil, ang pagpantay sa